Bwskangni ADC chongbarino rwgwi 11 Maharanipur constituency ni CPM ni candidate Ratan Kishore Jamatia ni manjakmungo Mungiakami Bazar amchaio rally tei hati kuthum panda khlaijakha. Manjakha kebengnai bodolni adong Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Asalni rally o CPM candidate Ratan Kishore Jamatia no karwi bo manjakha kebengnai bodolni adong Jitendra Chaudhary, Telemura bibagiyo tangphang Subhas Nath no khobwi bodolni tei kubun adongsong. Asalni hati kuthum panda o kok sanani thangwi Jitendra Chaudhary haste haphang tei ADC no twiwi kok sakha. Thansa, kubui kubui thansani lama choliya wngwi. Wngwi takhuk bukhurok, thansa sudu bwkha baiya, emotion baiya, abeg bai simiya, sudu imang phunukmani simiya, imang ba nungnai, kintu oi imang jate mukthang wngna twi. Ha saka yakung rioi, amtwi samung bwtang naoi, ma khainai Bamfront, aboni o samung bwtang tongmani bagwi 1978 ni age agolni thangkhai chwng tribal rest house o oro thangwi jodi nogo kiphil maya, oroni haroma letrogo chwng tini ponchayat hoite secretariat, thana hoite DG office, kamini haspatal hoite IGM, AGM, je kono jaga bukung bara, je kono jaga thanani constable hoite IG, haspatalni ward boy hoite director, college ni peon hoite principal chwng tongo. Age kwrwi. Abono asol thansa, je thansano kwchak bana Left Front CPIM nitini bisingtwi abo khaio. Ang ongwi koinai. Chwng nukha social media o thangnai salnwi saltham i Maharani Pulinpur kendro onek tungphlakha, takhuk bokhorok abo ta wngthung. Tini chongmari 11 tarik, 12 tarik chongmari painai, 17 tarik lekhai khai, oro ekdol jitinai, ekdol jitiya wngnai. Kintu abono rigwi chwng oro walaimani, sulaimani, bulaimani abo chaya, abo politics ya. High school, cherairok kaham khe pori manani hostel, prai 40 ta ni upore hostel, residential hostel, upojati elaka o jahate cherairok magna bina poisa o jaga o lekha pora khai manani, chanani nwngnani bebostha tongo o jaga o. Sikkani bebostha. Telimurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.